Oma to. Prav roke čutim mišice. Imaš mišice? Očitno nekje globoko za. Dobro, glej, zdaj se bo spustila. Ja. In naj boš naslonila nase. Z nogami boš stopila v širino ramen. Začela boš delati počep z boki. Paziš, da je hrbet zravnan. Spustila se boš počasi dol. Do kota 90 stopinj. Stisneš gor. Ko prideš na vrh, probaš stisniti noge. Se pravi, greš stabilen. Z bokom začneš delati nazaj. Se spustiš. Pa dvigneš gor. Pazi na hrbet, da je zravnan. Skozi celo vajo, skozi potiskaj rame malo nazaj. Pa težo čim bolj napete. Ja. Širina ramen. Vid. Boki najprej, ne? Pa raven hrbet. Raven mora biti, čist raven hrbet mora biti. Pa z boki nazaj. Pa dvigneš gor. Pa stisneš noge. Bravo. Dol. Nazaj. Stisneš noge. Dol. Ajde, počas dol. Gor. Pazi na kolena, da ti jih ne potegne na noter. Počas dol. Še bolj napete, pazi, da kolen ne gre. Kolen nasmeje čez prste. A viš, mene ful me nazaj vleče, mene vedno. To vedno prepočevi, zakaj to bi delali? Ja, zato, ker vidim nekaj moče. Ne, res me to zanima, zakaj me to, ker nimam toliko velike ribi, recimo, da mi težo ali Imaš nekaj stabilnega, ne? Nisem to stabilna v nogah, ali kaj? Aha. Ne, jaz to pravilno delam, da mene res vse boli, veš, zato je to. Ne, rame še malo nazaj potegniti. Še malo, veš, greš, kar probaš zategniti nazaj. Greš dol. Šuka, to moramo vse razmišljati. Okej. To malo. A nek te med 30 naredi dojme. Ne, veš. Dobro, no. A gremo lahko naprej, no. Bomber, dejš. Tako. Glej, zdaj se boš postavila isto, kot pri počepu. In naj boš pravilno parila. In ga boš samo zgibala z počepa. Malo ga dvigneš gor. Spet raven hrbet. Zdaj ta vaja je malo bolj aktivna. Vse bod pa pozorna, kako imaš hrbet, da daš težo na pete, da začneš z boki nazaj. Se pravi, dol, gor, dol, gor. Da si greva gogi? To. Samo paziš, paz na kolena. Veš, kaj greš dol, paz na kolena, da jih ne potegneš noge. Čvrst dvigneš. Dol. Ko me roke prav roke čutim mišice. Pa mi srce utripa. Samo pomeni, da uživaš. To pomeni, da sem ful slaba kondicijsko pišo, ko ne moš verjeti, to je res. No, toliko za vse, kaj pravite, ti si suha, ti ful, ja, ful sem nikakva. Molite, če si suh. Work it, make it taller, faster, makes us stronger. Work it, make it taller, makes us power. Work it, make it taller, faster, makes us stronger. Work it, make it taller.